Lero panyasa voice box Richard Momphebo akufuna kuwatsimikizira Malawi nena kuti inde mtengo wa mafuta kuno kwathu Malawi wakwera koma zokuti dziro zachala apita muthalika ndi chipani chawo cha DPP zimenezo sizabwino chifukwa chakuti apita muthalika sanalumbiritsidwe kukhala mtsogoleri wa dziko lino ndipo campaign promises ena amene adalonjeza alibe mphamvu pakali pano yopanga implement zinthu zimenezi. Ngati ufuna kuti tanyoza apita muthalika bwanji tidikire after inauguration komanso after atabweretsa budget yawo ngati chipani cha Democratic Progressive Party kuti zinthu zikhala bwanji. Timadikire modzi tamvetsa Richard Momphebo ndipakamaliza mwachizolowezi tipate mutuze maganizo anu in the comment section below pompano panyasa voice box. Kunena chilungamo mafuta adi akwera. Okay? And ngati mumakumbukira bwinobwino ndatulusapo ma statement okwana awiri finota atatu owapempha akuluakulu amera owapempha utsogoleri wa dziko lino kunena kuti chimene chikupangisa kuti mafuta mdziko munomo azivuta ndikukaoda mafuta modula koma chifukwa cha ndale ndikumaona ngati tikasisi kapena tikakweza kuti afanane ndi ena ndiye kuti tigwa anthu tili akugwa kale. Chimenechi ndi chipinjo chachikulu chimene chapweteka anthu. So muona kunena kuti mafuta angati akwera khakwera 900 kwacha chifukwa tinali pa 2.530 apa tili pa 3.5 mutati munyang'ana already kandi 970 imene akwera and mafuta awonso akuyenera akwere kuposera pamenepopo akakwera kuposera pamenepo it means kwacha ikhazikika ndalama anthu aziziwa kuna kuti mafuta zili motere mafuta ku Mozambique akupezeka ku Zambia akupezeka ku Tanzania akupezeka anthu samabwera kuchokera muchiponde kutuluka kumaza kugula mafuta kwathu kuno ifa mtengo ukhala ofanana ndiwo koma awawa zinavuta okha ndiye ndinene ichi ndisamango yankhulira mikwiyo ayi Amalawi tiziphunzira komanso tizikhala anthu okhwima nzeru. Okay, apapa mafuta angokwezedwa dzulo usiku boma la DPP sinambe kulamulira mpando sanapasidwe inauguration ili Saturday masiku adakalipobe koma tayamba kunyoza kali chipani cha DPP ndi Professor Arthur Mutharika. Izizi sizititengera kwina kuli konse chifukwa already ifenda amene tikuonesera kale kunati kupanda nzeru kwathu kukoneka patipo pamenepo mukufuna kuti ati asise chifukwa chonati anafotokoza kuti zinthu zizasika forex izapezeka forex si ikupezekayi anthu anayankhulapo nkhani ya chimanga chanuchi mukupanga dala chimanga si chasikachi ndale yetu imatero ndi akuluakulu tisanamizane kuna kuti tizinyoza pano atsogoleri amene angolowa kumene kuna kuti amanama atu anama 16 September chabwanja anasukulu sakulipira sukulu ya ulere budget apanga tizimvese tizikhala ni nzeru zimenezo sanalumbiritsidwe budget imene akuyendera ndi ainu ake iyi tiyenda nayo pana tikafika mu April then tione kunati chimene tiwena tiyambe kuchikhazikisa ndi chani kumwamba kwayamba kugwa timashawazi tikuyembekeza kuna kuti anthu fertilizer kumunda tingamakalimbane zonati mafizi panopa ife tikonzekere akadakhala kuti awena ndachakwera kodi anathu sitikadalipira kumapita ku sukulu tiye tizinena ni chilungamo ana akanalipiridwa ndi kumapita ku sukulu momwemo tiye tiwalipirire ana wadzipita chifukwa zinthu zili ndi ndondomeko si ana onse amene angakhale pa ndandanda onena kuti awawanda sukulu zaulere si onse zikakhala sukulu zinazi ana amachita kusankhidwirako amene sanasankhidwe mfuna mduzana ngakhale pa skimu ya ulere amene apita ku community yopita masana imene tikalipira khani masate chakuti chimene chocho ndi muchidziwe chifukwa pamakhala list ya anthu amene asankhidwa akupita ku secondary awa asankhidwa pita kuma community day secondary school ndiye kuti ena amene angopeza mapasi kopita alibe amene ajamuganiza kuti apita kutiko apita ma private ena zipita sukulu za naitimo akakhala kuti akulipira mwina chimene ngatanga akomereko mtima ndi mwina ndidzamaisozo koma wakunaitiyo wakuchoka ku day afuna akaphunzitsa obwera mazulo kapena obwera masana iyo jawatopa apangabwa akuyenera kuti alipire ndizonsezi tisangokhazikika pomayang'ana kunati abasi ananena zakuti ndiye kuti ine ndipanga zakuti ife pano ndife azibambo akuluakulu amene tili pano tili ndi mabanja athu mmene akazi athu aja amene timakwatira zimene tinalonjeza siku limene lijalo titakwatira akazi athu aja ndi zimene tidachitira siku lomwelo mutati muzifunse ana athu amene zimene tidalonjeza khaya akakhoza mayeso ukangokhoza mayeso utenga namba 1 ndizakupasa zakuti ndikupeza kuti iweyo wapeza kuti ndrama ulibe munampasa siku lomwelo mwanayo ndiye pena pake tisamangokamba for the sake of kuti DPPwo ndi ife siti kugwirizana nawo ifeyo timafuna zakuti ndiye tipezerepo propaganda yoyambira kummawa banda kuchanga tu tiyaluka chifuna kuti banda kuchawo mmene kubwera ndima chonchi kucha kwayandikira tatiyeni tione kuti akalowa mboma akalumbiritsidwa kukalumbiritsidwa speech yawo ayankhula kuti chani nzoona anatiuza za pa 16 September koma titavota pa 16 September zosatira tinalandira pa 16 September tizizifunsa zimenezo
atiyankhula kuti pa 16 September kungovota school fees ndi yaulere komano titakhala kuti pa 16 paja tavota 4 o'clock atseka anthu ayamba kuwerengera siku lomwelo analengeza kuti atipita Mutharika wawina pa 16 kuti zinthu ziyende. So we need to have time, we need to remain focused and understand zinthu ma situation. Boma ngati limativuta banja lathu kuli banji boma limene bomalo muli anthu a mitundu yosiyanasiyana akumva mosiyanasiyana azikhalidwe zosiyanasiyana onyoza omvesa ndi osamvesa alimene momo koma tikufuna zinthu zikasinthe. Mera yakweza mitengo izi zindizoona ndipo ineyo ndikusimikiza ndakhala ndikuwauza IMCP kusamva akadamvera kuti mafuta aja nthawi yomwe ija mitengo ndikukweza mesa kuno kunchewu kuti ndi biliwiri pa biliwiri fuel amapezeka 4.8 koma kunoko anthu aku Mozambique amabwera ambiri zigubu ndikupadzagula kuno ndikupakagulisa kwawo anthu chifukwa chani kunoko akuchipa akagulisa kwawo mokwera ife kuno kumakhala opanda mafuel tankala ikabwera fuel watani wapita chifukwa chani poor management thinking kuna kuti tikayika anthu pa mavuto onati takweza kale zinthuzi ndiye tikakwezeranso atinena kwambiri tituluka mboma no wotuluka mboma ndi wotuluka mboma ichi chinde tizidziwa wotuluka mboma afuna asafune ndi wotuluka mboma anthu tusanambe kumva kuwawa chifukwa cha fuel ayi anthu sanambe kumva kuwawa chifukwa cha fuel anthu aja chiteze anali fuel amene uchi anthu aja zonka ngati chinangwa mpana ndikumamwalira mwaona Malawi fesa kupita umakagawa zinthu kwamvera anthu chisoni zimene boma linayenera kupanga zimenezo kugwesa kwa adimaki kumene anapanga boma la Chakwera kuigwesa adimaki chimanga usamapezeka chikapezeka chimanga chimagaidwa ku Central Region zimene zichazo amalawi amaona chifukwa anthu amene amavutika si Central Region okha president wa dziko lonse la Malawi akuyenera azipanga equal sharing ya ma resources koma zimenezo zidakanika ndiye tikamakhala ndi mikwiyo kuti chipani chathu chagwa mwakuti tisaphatikize kuti aya wakalamba tinanenapo ifeyo kunena kuti pamene zipongwe zikubwera anthu amayang'ana kuti kodi zipongwe izi zikubwera chifukwa chani lero sinkhalamba ija ili pampando womwalira uja uya ali pampando wokomoka uja lero ali pampando wokugwa pasanja uja lero akalumbiritsidwa ndiye tiziyankhulabe tizikhala ni nthawi yokamba za kampeni ikatha timange dziko inu ndine otsutsa amene tawina amene tuti taberedwa kaya tatani tonsefe tithandizire kuti awa achite bwino tikamati tuti tithandizire kuti achite bwino sitanthauza kuti maganizo anu amene mukuyankhulawo musiye zipitilizane anzeru kumuziko adziwa kuna kuti awa zimene akuyankhula zosathandiza dziko nchifukwa chake anthu sanamvere zitozo zonse zimene Profesa Arthur Peter Mutharika wazilandira zimene sanamvere chimene anangochilondola chonena kuti pamene pali nkhanipa mpona kuti tichose Malawi Congress Party mbomamo tikayichosa tikonze ziko anthu osazipani zonse masipala sonse anayenera kugwira chinthu ngati chimene chocho koma tikakhala ndi nkhwizi kunati Mutharika mwakuti Mutharika mwakuti sizitithandiza tikhala komweko ku dashboard iko tikhala tili komweko tikumangokuwa chaka ndi chaka ndiye ndimanena kunati nyimbo tiyo ti atiberayi si nyimbo ya UDF no koma pano pezukanga ndi tendency yathu tikufuna tiloweno kumene kuja kuti tizilowera nazo zoti atibera aino aka atibera ndi IMCP tiwasire azimba nyimbo imeneyo ife timange chipani zimene zofunikira zimenezo ndizo zofunikira atati a president athu apeza mwayi wa UDF kuna kuti takagwirani ntchito ndi DPP ngatali ni nzeru asamvere zimene ife tikuyankhula kunati musapite kumeneko kodi akati asapite kumeneko avutike ndi ndani mesa ni mamembala wa UDF maganizo awo amene anamanga chona kuti izikhalapo nthawi ya kampeni ikatha kutumikira Malawi imene chande fundo yogwira kwa munthu wanzeru komano kwa munthu wopanda nzeru zimene zozo azilimbikira sakupita kwina kulikonse chabwino sifaina ndi gulu sapita kwina kulikonse avutike ndinda tivutika betu ndife tomwe tizitumiza ndalama kumene kucha kubwera kumudziko komabe anthu akutani akuvutika so tinayenera tiziganizira unati fundo zina zikamayankhula olotili ife pabanja pathu sitingakwanitse zikomo kwambiri.